Haleluya. Soqosoqo lewe ni lotu, na dra qo e se sega ni veisau. Haleluya. Se ia tiko ga na veivakabulai ena siga nikua. Koya gona eda laveta tiko kina na Kalou vakadua tale ena yakavi ni siga nikua, eda vakabauta ni o koya e se sega vakadua ni veisau na nona kaukauwa vei keda ena yakavi ni siga nikua. Kerea meda na tu cake vata, haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Da laveta mada ga na ligada. Cavuta dua nomu vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Me rokovi tiko ga kina na yacana ena yakavi nikua. Me dodonu meda laveti koya, meda vakaraica na nona lagilagi, haleluya, da raica na veika lelevu e vakayacora. Ni sa dodonu ga me rokovi na yacana ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, haleluya. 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 Jesus. Ia niu rai vua, haleluya. Ia niu rai vua. Haleluya. Noqu Turaga. Nona loloma. Yes, Lord. Yes, Lord. Sa rauti au. Sa rauti au. Au na sega ni rere. Au na sega ni rere. Jisu noqu itovo. Jisu noqu itovo. Haleluya. Sa maroroi au. Sa maroroi au. E veigauna kece. E veigauna kece. Vakadua tale. Ia niu rai vua. Au mai yalataki au e veisiga. Jisu sa rauti au. Jisu, Jisu. Hallelujah. Sa rauti au. Yes, Lord. Jisu sa rauti au. O, au yalataki au e veisiga. Jisu sa rauti au. Jisu, Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou. Sa rauti au. Blessed be your name. Jisu. Io. Sa rauti au. Hallelujah. O, au yalataki au e veisiga. Jisu. Glory, glory. Sa rauti au. Rauti au. Jisu. Sega tale ni dua. Sa rauti au. Jisu. Sa rauti au. Au yalataki au e veisiga. Jisu. Hallelujah. Sa rauti au. Jisu sa rauti au. Jisu. Sa rauti au. Rauti keimami, o. Jisu. Oi kemuni rauti keimami. Sa rauti au. Au yalataki au e veisiga. Jisu sa rauti au. Au yalataki au e veisiga. Jisu sa rauti au. Keimami yalataki, keimami, Lord. Au yalataki au e veisiga. Jisu sa rauti au. Oh, hallelujah. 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 Au sa Savali. Just tell them I am redeemed. Au sa savai, au voli ena o Jisu sa mai veisautaki au. Kera taro eso se ko cei li oqo. Tukuna au sa savai. Ra taro eso. Ra taro eso se ko cei li oqo. Hallelujah. Tukuna au sa savai. Ra taro eso se ko cei li oqo. Tukuna au sa savai. Hallelujah. Hallelujah. Rendere bo shindari alara bo shikara bara bo shindari. Hikiri alara bo shindara bara bo shindari. Rabababababa shindari alara bo shindari alara bo shindari. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah. Spirit of the living God. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Can we sing it one more time? Hallelujah. Hallelujah. Spirit of the living God. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we praise you, Lord. Lord, we praise you. Yes, Lord. Lord, we praise you. There is no other name above you, Lord. We praise you. Hallelujah. Lord, we praise. Sing it one more time. Lord, we praise you, Lord. Lord, we praise you. Lord, we praise. Yes, we praise you, Lord. We praise you, Lord. Lord, we praise you. Yes, Lord, we praise. Sing it one more time. Lord, we praise you. Hallelujah. Vosa ni veivanua tani. Ikiri ala rabo shandara barabo shandari ala rabo. Ikara barabo shandari ala rabo shandari ala rabo. Ikiri ala rabo shandari ala rabo shandari ala rabo shikara barabo shandari ala rabo. Iranderere bo shitari ala rabo shitari ala rabo shandari ala rabo. Ikiri ala rabo shandari ala rabo. Ukara barabo shitari ala rabo. Raba raba rabo shandari ala rabo shandari ala rabo shikiri ala rabo shandari. Randere bo shitari ala rabo. Ora ra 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 bo shitari ala rabo shandari ala rabo. Ikiri ala rabo shitari ala rabo shandari ala rabo shandari ala rabo. Raba ba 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 shitari ala rabo. Ikiri ala rabo shandari ala rabo shikari ala rabo. Ikara ma rabo shandari ala rabo shandari ala. Ikara bo shitari ala rabo shandari ala rabo shandari ala rabo shikari ala rabo. Oh, randere bo shitari ala rabo shitari ala rabo. Ika ba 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 shitari ala rabo. Iri ala rabo shandari ala rabo shandari ala rabo. Enderere bo shandari ala rabo shikari ala rabo shandari ala rabo. Ikara ba rabo shandari ala rabo. Randere bo shandari ala rabo shandari ala rabo shikari ala rabo. Oh, raba ma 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 shikari ala rabo shandari ala rabo. Ikiri ala rabo shandari ala rabo shitari ala rabo. Let it overflow. Ikiri ala rabo shitari ala rabo shikari ala rabo. Rendere bo shandari ala rabo. Rendere rabo shikari ala rabo. Oh, ra ra rabo shandari ala rabo shandari ala rabo. Kiri ala rabo shandari ala rabo shandari ala rabo. Ikara bo shandari ala rabo. Rabo rabo shandari ala rabo. Hallelujah. Can you sing hallelujah? Oh, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Woo. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Turaga, keimami tacake tale yani vei kemuni ena yakavi ni siga. Na Kalou koya bulia na lomalagi kei vuravura. Na Kalou koya buli keimami, Turaga, me keimami ucui kemuni ka tovo vata kei kemuni. Na Kalou e sega vakadua ni veisau na nomuni loloma. Na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, na Kalou i Mosese, keimami qarava tale tiko ga na yakavi ni siga nikua. Ni keimami qaravi kemuni ena vakabauta, na Kalou, ena vuku ni ka lelevu ko ni vakayacora, na Kalou. Keimami raica na veika lelevu ko ni vakayacora, na Kalou, keimami kaya ga ni sa dodonu me vakasukai ga vei kemuni na cecere. Sa dodonu me nomuni ga na lagilagi, na Kalou. Ni keimami raica lesuva na nomuni veivakabulai vei keimami, vakaisoqosoqo ni lotu, vakamatavuvale, vakamataveiwekani, na Kalou, na yakavi nikua, keimami vakasuka ga vei kemuni na cecere, Turaga, ni se sega vakadua ni veisau na nomuni loloma ki na neimami bula na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veiliutaki tiko. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, ni se yavala tiko ga na vakatatu ni gauna oqo. Ni keimami laveti kemuni ni sa dodonu me vakarokorokotaki ga na yacamuni. Keimami cabora vei kemuni, Turaga, na soqoni oqo, na Kalou, na yakavi ni siga nikua. Keimami sureti kemuni, Turaga, na Yalo Tabu vakadua tale na yakavi nikua. Ni mai liutaka, na Kalou, ni mai tiko kina. Keimami sa vakavinavinakataka nomuni sa vakayaco ka na veika taucoko, na veiprogram taucoko na vakayacori, na Kalou. Keimami sa sureti kemuni ga mo ni liu, Turaga na Yalo Tabu, me keimami muri keimami taucoko, na Kalou. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na yakavi nikua. Ni keimami laveti kemuni tiko ena vakamolimoli. Ni keimami laveti kemuni tiko ena vakalagilagi kemuni, na Kalou, na yakavi nikua. Keimami marau e reki na yalo i keimami. Baleta ni keimami kila, Turaga, nomuni veimaroroi e sega vakadua ni veisau ki na neimami bula. Keimami na vakasuka tiko ga kina vei kemuni na cecere. O, sega tale ni dua na yaca keimami na laveta, o i kemuni duadua ga, na Kalou. Me vakasukai tiko ga vei kemuni na lagilagi. Aleluya. Vakasukai tiko ga vei kemuni na cecere na yakavi ni siga nikua. Keimami na masu, sega i sara na yaca tani, yacamuni ga Jisu, na iVakabula duadua ga. Hallelujah, hallelujah. Da tu cake tiko ga, mai tauri sara vei keda na noda soli ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah. Ni kauta cake ga mai nomu ikatini, nomu madrali, mai cabora. Hallelujah. Cavuta vua dua nomu vosa ni vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Yes, Lord. I give it all. Yes, Lord. I give it all. For your works, oh Lord, give it all. We give it all, Lord. I give it all. Hallelujah. I give it all. Yes, Lord. Hallelujah. For your word. Hallelujah. Oh Lord, I give it all. I stand on your word. I stand on your word. Yes, Lord. I stand on your word. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Open the gates, let your blessings flow. Stand on your word. Stand on your word, Lord. I stand on your word. Hallelujah. I stand on your word. Glory. Open the gates, let your blessings flow. Stand on your word. Na noqu iyau. Oh, na noqu iyau, na noqu gauna, veika kece ga, yo, noqu Turaga. Hallelujah. Au solia. Oh, na nomuni. Hallelujah, Lord. Na bula oqo au cabora tu. Io. Vei kemuni, Karisito Jisu. Hallelujah. Ni dolavi lomalagi. Glory. Meu vakacegu, au solia. Ni dolavi, io, ni dolavi lomalagi. Hallelujah. Meu vakacegu, au solia. Kena iotioti, ni dolavi lomalagi, io. Ni dolavi lomalagi, io. Meu vakacegu, solia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eda na qai kerei Brother Ben. Qai masulaka tiko vei keda na soli, hallelujah. Ikatini, da mai cabora. Me veivakalougatataki tiko ga na Kalou, hallelujah, kei na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Tamai keimami, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni serau, vinaka vakalevu Turaga ni dolavi tiko vei keimami o lomalagi na siga levu nikua. Vinaka vakalevu ni vakarorogo tiko mai na itikotiko vakaturaga, na itikotiko cecere, na iserau savasava. Keimami vakila tiko Turaga. Keimami vakila tiko Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni o ni raica, o ni sarava, o ni kila Turaga na duidui matavuvale, duidui vakabauta keimami sasaga vata mai kina na yakavi ni siga edaidai, na duidui veika e lako curumi Turaga. Vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na ivurevure ni yau, vinaka vakalevu Turaga na iyau ga o ni solia vei keimami. Mai soli lesu tale ki vei kemuni na vakavinavinaka, na imadrali ni vakavinavinaka, na veika ga e dodonu me nomuni, na veika me baleta nomuni cakacaka, na taba ni were vinaka oqo, ni yalololoma, ni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu Turaga. E dei e vakacegu na yalo i keimami Turaga, baleta ni tiko na nomuni serau. Keimami kila na Kalou ni na veika kece keimami mai cakava e sega ni lako sivita na matamuni, e sega ni lako sivita na nomuni raica, e sega kina Turaga ni keimami vakalomaloma rua kina yakavi nikua, ni tu na nomuni veivakalougatataki, tu na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na siga levu nikua Turaga, na veimatavuvale vakadua, vei ira na online giving, neimami Kalou. Ni vakalougatataki keimami vakatautauvata na yakavi ni siga edaidai. Me na vakasukai vei kemuni na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai, me nomuni duadua ga. Jisu na yaca talei dina e duadua ga. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Da na sureta sara na noda italatala qase. Hallelujah. Me na gole tiko mai. Kacivaka vei keda na veika e tu me kacivaki ena yakavi ni siga nikua. Amen. Praise the Lord. Amen. Gole ga mai, Brother Simi. Hallelujah. Qo e dua na lotu vinaka qo. Praise the Lord. Emeni. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, you can observe the communion just by listening to what we will share. This is the Lord's table, and God has prepared this table for us believers. When we believe in the Lord Jesus Christ, He has prepared the table, the Lord's table. And on the table we have the bread that symbolizes or represents about the body of Christ that was given, and also the wine that represents or speaks of the blood that was shed at Calvary for the remission of our sins, for our protection, for our blessing, and all things that are associated with us worshiping our God. Amen. We can come boldly through the blood and through the sacrifice that was done at Calvary. We will look to the Lord in prayer. Kaya vei keda na iVolatabu meda dui dikevi keda mada ga vakataki keda. We need to examine our lives. Hallelujah. Qo na tepeli tabu. Hallelujah. We need to examine our lives. We need to confess all our sins to God, and He's faithful and just to forgive and to cleanse us from all our unrighteousness. Amen. Hallelujah. Cabori tale ga na tepeli qo na kerei Sister Nani to take us to the Lord in prayer. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo, vinaka vakalevu Turaga ni keimami toro doudou tu, cake doudou tu na nomuni serau tabu Turaga. Ena yakavi ni siga nikua, vinaka vakalevu na galala ko ni solia vei keimami na Kalou. Baleta ni keimami sa nomuni, keimami sa luvemuni na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua Tamaqu, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo, na gauna cecere, na gauna lagilagi ni keimami vakananuma Turaga. Na nomuni loloma levu na Kalou ni ko ni a mai solia na Luvemuni lomani ena vuku i keimami na Kalou, me mai bula vakatamata, me mai mate ena kauveilatai na Kalou. Turaga, mai dave kina na nona dra na Kalou. Turaga, bulu, tucake tale mai na mate ena ikatolu ni siga. Kau caka i lomalagi ka sa tiko sobu ena ligamuni matau. Vinaka vakalevu Tamaqu ena yakavi ni siga nikua ni keimami rai vei kemuni Turaga, keimami raici kemuni na Kalou ena yalo e vakavinavinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo keimami sa vakacabora Turaga na tepeli vinaka oqo na Kalou. Vakacabori vei kemuni Turaga, Turaga na madrai vata kei na waini na Kalou Turaga, Turaga na yagomuni tabu, Turaga na nomuni dra Turaga Jisu. Keimami sa vakacabora vei kemuni, ni vakasavasavataka, ni lumuta, ni ceguva na Kalou. Turaga me keimami na vakayagataka ena yakavi ni siga edaidai na Kalou. Me duatani mai na veigauna keimami vakayagataka kina na Kalou. Vinaka vakalevu me keimami vakadinadinataka na kena kaukauwa kei na neimami bula na Kalou baleta Turaga na nomuni dra Turaga e sa vosa tiko ena vuku i keimami ena itikotiko tabu. Keimami sa vakacabora kina vei kemuni, keimami kalougata Turaga ni keimami tucake kina ena nomuni serau ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa vakacabora tale ga na neimami bula e matamuni. Lolou na yalo i keimami vei kemuni na Kalou. Turaga, baleta Turaga kevaka o ni wilika na neimami bula Turaga, na neimami caka cala Turaga, Turaga keimami na sega sara ga ni rawa ni tucake e matamuni. Ia keimami sa vakavinavinaka ni sa voli na neimami bula. Sa tokitaki tani na neimami bula mai na matanitu ni butobuto kei na matanitu ni rarama ni Luvemuni lomani na Kalou. Keimami vakatutusa kina e matamuni. Valavala ni bula na Kalou e kabita na neimami bula, keimami bulataka neimami vakanananu, na rai ni mata i keimami, veika e tukuna na gusu i keimami na Kalou. Vakanananu titobu ni yalo i keimami. Ko ni kila na Kalou Turaga, sega tale ni dua e kila. Ia Turaga keimami valavala ca kina e matamuni. Keimami vakatutusa ena yakavi ni siga nikua. Keimami kerea me keimami vosoti na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa vakabauta ni ko ni sa ciqoma Turaga na neimami kerekere. O ni tukuna keimami sa, kevaka keimami vakatusa na neimami valavala ca, ko ni sa yalodina na Kalou mo ni vosoti keimami ka vakasavasavataki keimami mai na neimami caka cala kece sara na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veivosoti, vinaka vakalevu na nomuni veivakavoui Turaga, na nomuni dra sa mai dave oti Turaga ena vuku i keimami. We have been eternally forgiven, O Lord. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai Tamaqu. Vakalougatataka na gauna vinaka oqo Turaga me keimami vakila na nomuni veisereki na neimami bula. Ena vuku ni madrai na Kalou Turaga na tauvimate na Kalou. Mera bula, mera tarai na Kalou, yalo bibi. Ni sereka ena yakavi ni siga nikua ena kaukauwa Turaga ni lewemuni na Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni dra Turaga, nomuni dra Turaga e neimami kina na qaqa, keimami sa qaqa, e vakamalumalumutaki kina o Setani na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni sa wanonovi keimami matua na Kalou. Laveta vei kemuni na neimami vakavinavinaka. Keimami masu vei kemuni kerekere vakavinavinaka. Vuku ni yacamuni Turaga Jisu neimami isoro donu, neimami iVakabula dau loloma vinaka dina duadua ga. Amen. Au na wilika vei keda dua na tikina. Kerea mo ni na vakarorogo vinaka mai. Na tikina au na wilika yani qo vei keda ena Exodus, e? Na kena, mo da na lako yani, e? Kena wase 12. Au na wilika yani vei keda na kena vakaviti. Tekivu mai na tikina e 21 ki na tikina e 23, e? Au kerea mo na vakarorogo vinaka sara. Baleta ena oti qo, au na qai vinakati keda meda cakava e dua na ka. O kemuni ga, au na tukuna ga yani vei kemuni how you will do it, e? Me vaka sara ga ka vakayacori ena siga taumada, koya tiko kina koya na italanoa oqo, e? Na Lako Yani, e? Karua ni, io, na Exodus, e? Lako Yani kena wase 12, tikina e 21 kei na tikina e 23, e? I will read to us the Fijian version of it, e? Qo na iyaloyalo ni sa ra vakarau biubiu mai, talanoa me baleta ni sa vakarau biu mai o Ijipita, me ra lako ki na vanua yalataki, sa qai tukuna na Kalou na ka me caka, me ra cakava, ka ra vakamuria taucoko ena bogi ni siga ya, ka yaco kina na veivakabulai levu ni Kalou, e. Sa qai kacivi ira kece ga na qase ni Isireli ko Mosese. A sa kaya vei ira, dou dui laki toboka e dua na kemudou lami, me rauta na lewe ni nomudou veivale, ka vakamatea na lami ni lako sivia. Vakatokai tiko na lami ni lako sivia, the Passover lamb. Ia dou kauta e dua na ivau isopa. Vau isopa. Ka tonia ena dra sa tu ena peseni. Raica qo, na dra sa tu ena peseni. Qai kauta mai na isopi, na qo e vaka ga na, e dua ga na kau lailai e dau tubu ga mai Ijipita, me ra lai tonia kina, e? Me ra lai tonia kina. E a na ka eda na vakayacora. Na dra ni Turaga o Jisu sa liviraki oti. Na kena iyaloyalo ko da raica i ke. The real blood is the blood of Jesus. Qai sa biu tu ena peseni. Na ka mo ni cakava, ni tonia na isopi, ni qai apply-taka kina na nomuni bula na dra. Me vaka sara ga koya a caka qo. Na cava na isopo? Na vakatutusa ni gusumu. Na ka iko vakatusa me baleta na dra ya, me vaqo. Turaga, na nomuni dra, au sa apply-taka kina na noqu bula. Au sa apply-taka kina. Ya sara ga na isopi au sa apply-taka. Na vosa iko vakatusa me baleta na dra, e? Baleta qo na kena iyaloyalo, na ka dina na dra ni Turaga o Jisu. E vakayaco ka mada ga na dra qo mai Ijipita. Au vinakata meu kaya vei kemuni, ena vakayaco ka tale ga. Ni o na boroi ena dra ni Turaga o Jisu, ena vakatakilakilataki kemuni na Turaga, o ni na vakalougatataki ena vuku ni ka ena dreta mai na dra. Haleluya. Na veivakalougatataki e sega ni cavuti rawa, ka na lako siviti kemuni tale ga na veileqa e tu ena vuravura oqo ka dau veivakaleqai. Baleta ena laurai na nomuni bula na dra ni Turaga o Jisu. Amen. Vakamatea na Lami ni lako sivia, ia dau kauta e dua na vau isopa ka tonia ena dra sa tu ena peseni. Na dra sa tu ena peseni. Ka boroya ki na ulu ni katuba kei na duru ruarua ni sogo, ena dra sa tu ena peseni, e me kakua e dua vei kemuni me curu yani ena katuba ni nona vale, ka me mataka mada mai, ni na lako voli ena vanua ko Jiova, me viti ira na kai Ijipita, ia ni ra sa raica na dra, ia ni sa raica na dra ena ulu ni katuba, ena duru ruarua tale ga ni sogo, ena qai lako sivita na katuba ko Jiova, ka sega ni laivi koya sa ia na veivakarusai me curuma na nomudou veivale, me vakayaco mate vei kemudou. Amen. Ia na kena iyaloyalo. Ka dusia mai na ka ena mai vakayacora na Turaga o Jisu. Au vinakata meu kaya vei kemuni sa dave oti na dra ni Turaga. The Lord's blood has been spilled already. Ena iyaloyalo oqo, it's already in the basin. You need to bring the hyssop and apply it on the blood and apply the blood upon your life. O na vakayacora ya ena vakabauta. Na cava na isopi? Na vakatutusa ni gusumu ena vakabauta. Amen. Hallelujah. Ni sa vakalivi, sa liviraki oti na dra ni Turaga o Jisu. Me vaka sara ga na iyaloyalo oqo. Hallelujah. Au kauta mai vei keda edaidai. Hallelujah. Na gauna na boroi kina na nomu bula na nona dra ni Turaga, na veivakalougatataki ni Kalou ena dreta mai. The blood will pour on the blessing. There's so much power in the blood. Yes, yes. Hallelujah. E vakasavasavataka na tamata, e maroroya na tamata. There's so much power in the blood of Jesus. E vakadrukai kina o Setani. Hallelujah. Ena dreta mai na veivakalougatataki ki na nomuni bula. Baleta na cava? Na Kalou ena raica mai na dra. Hallelujah. E boroi tiko na nomu bula ena nona dra. Nikua, hallelujah, boroya ena dra. Kemuni rawa ni cakava ya? Amen. Au sa solia vei kemuni e dua na gauna ni taura mai na isopi. Hallelujah. Me vaka sara ga e vakamacalataka oqo o Mosese. Na dra sa tu rawa tu. Hallelujah, ena peseni. Hallelujah. Na gusu ni nomu vakabauta sa i koya na isopi. Mo apply-taka kina, qai apply-taka kina na nomu bula. Rawa tale ga ni o apply-taka na dra oqo vei ira na wekamu, vei ira na luvemu. Hallelujah. Vei ira o nanuma ena yakavi ni siga nidai. Taura mai na dra qai boroi ira kina. Hallelujah. Na dra ni Turaga o Jisu. Na dra e vakayaco ka. Na dra ni veiyalayalati. Hallelujah. Na dra ena dreta mai. Hallelujah. Na veivakalougatataki ki na nomu bula. Amen. Cakava mada ga ya. Ni cakava. Ni cakava, ni cakava. Hallelujah. Na isopi sa tiko qori vei kemuni. Au vinakata mo ni taura na dra. Hallelujah. I plead the blood of Jesus upon my life right now. I cover myself with the blood. I apply the blood of Jesus upon my family, upon my children, upon my wife. Hallelujah. I apply the blood of Jesus. Hallelujah. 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 I apply the blood of Jesus upon your people right now. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Nodra veivalevale, au sa apply-taka kina na dra. Nodra bank account, au sa apply-taka kina na dra. Nodra cakacaka, au sa apply-taka kina na dra. Hallelujah. Loma ni vale qo, au sa apply-taka kina na dra ni Turaga o Jisu. Ena vakabauta, Turaga, hallelujah, na Kalou, sa apply-taka kina na dra. Keimami vakabauta na dra ni Turaga o Jisu ka liviraki. Me bokoci kina na neimami ivalavala ca. Me keimami vakalougatataki kina. Me keimami torovi kemuni. The blood that has never lost its power. The healing blood. The resurrection blood. Hallelujah. Amen. Na dra ni Turaga o Jisu. O iko Setani, you are defeated by the blood of Jesus. Satan, your kingdom is defeated and destroyed by the blood of Jesus. Spirit of poverty, you are defeated by the blood of Jesus. All sickness, ni sa vakadrukai ka vakamalumalumutaki ena vuku ni dra. Keimami sa apply-taka na dra ni Turaga o Jisu ki na neimami bula edaidai. Loma ni valenilotu oqo sa kureitaki kina na dra. Emeni, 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 emeni. Hallelujah. Apply-taka na dra. Hallelujah. The blood is in the basin. Use the hyssop. Use your confession of faith. Apply the blood. Apply the blood. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Vakarau veisoliyaki yani na rai. Hallelujah. Emeni. Na vakabauta tale ga, okata tale ga na madrai me yago ni Turaga. Ena vakabauta tale ga, okata na waini me dra ni Turaga. Hallelujah. Ena vakabauta ga, ena vakabauta. Na vakabauta e solia vei keda na Turaga. Solia vei keda na Kalou. O na siga duatani e loma ni soqosoqo lewe ni lotu oqo. Hallelujah. Eda sa boroi kece ena vuku ni dra ni Turaga o Jisu. Amen. Yes. Haleluya. Tu ligamu qori na madrai ka dusia tiko na yago ni Turaga. Ka vaka kina na waini ka dusia na vakabauta ga, haleluya. Rawa kina ni o sa kania na yago ni Turaga, ka gunuva na dra ni Turaga ki na nomu bula edaidai. Kaya vei keda na iVola Tabu ni o a rogoca mai vua na Turaga na ka kau a tukuna tale ga vei kemudou, ni sa taura na ibuli madrai. Haleluya, na Turaga ko Jisu ena bogi sa soli yani kina ko koya. Ia ni sa vakavinavinaka oti ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou, kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Amen. Haleluya. Sega wale ga ya, sa vaka tale ga kina na bilo ni sa kania oti na vakayakavi ko koya sa kaya, na bilo oqo na veiyalayalati vou ena noqu dra. Ena gauna kece ga dou sa gunuva kina, dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Ena gauna taucoko ga dou kania, ena gauna taucoko ga dou gunuva. E vakatau tiko ena nomu vakabauta. Haleluya. Ke o sa vakabauta ga ni sa dra ni Turaga, ena vakayaco ka vei iko na dra ni Turaga. Ke o sa vakabauta ga ni yago ni Turaga, ena vakayaco ka vei iko na yago ni Turaga. Ena veisau na nomu bula edaidai baleta ni vakayaco ka na yago ni Turaga, e vakayaco ka na dra ni Turaga. Au kerea meda na vakaitavi taucoko ena yakavi ni siga nidai, kania na madrai ka gunuva, haleluya, na waini, ka vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Amen. Thank you for the blood, Jesus. Thank you for your body. Now when you come in, by your stripes, we declare healing on your people right now. Hallelujah. I declare salvation on your people right now. I declare the blessing of God, the blessing of Yahweh. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sa bokoci na neimami ivalavala ca. Keimami sa tamata sucu vou. Keimami sa luve ni Kalou. We are sons and daughters of the Most High God. Thank you for the supernatural favor that is upon your people, oh God. Hallelujah. Keimami sa vakadeitaka edaidai ni keimami sa tamata sereki, vakabulai ena vuku ni nomuni dra. Vakalougatataki na Kalou. Keimami sa apply-taka na dra. Hallelujah. Those that are listening in. Hallelujah. Those that have applied the blood of Jesus. Hallelujah. You'll be blessed. You'll be blessed. Father, bless them now. Era vakadinadinataka na veisereki. E yaco na nomuni dra, na veivakalougatataki, na veimaroroi. Hallelujah. Na abundance vata kei na overflow through the blood of Jesus. Father, we thank you for the power that is in the blood. Thank you for the power of the resurrection. Hallelujah. Vinaka vakalevu na healing virtue that is, hallelujah, flow through your people right now. We give you all the praises, Father God. We are blessed because we are in covenant with you, Heavenly Father. And it is by the blood of Jesus our sins are forgiven. Hallelujah. Our names are written in the book of the life of the Lamb of God in heaven. We are on our way to heaven. We are redeemed people. We are blessed people. We give you all the praises right now. And in Jesus' precious, wonderful name we pray. Amen. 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 Ni kumuni tale vei keda na bilo, kevaka ni kumuni ga mai. Amen. Eda sa qaqa, io, eda sa qaqa. Ena vuku ni dra kei na nona vosa. Eda sa qaqa. We have overcome, Lord. We keda vakayadudua. Kidavaki keda tiko rawa na vale ni Kalou. Emeni. Ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Au release-taka vei kemuni na yaca ni Turaga. Haleluya. Me na yaco ka vakayaco ka vei kemuni na yaca ni Turaga. Haleluya. Na yaca e soli mai na ruku i lomalagi. Haleluya. Me na dau vakayaco ka tiko ga vei kemuni na yaca ni Turaga. Haleluya. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai. Kidavaki kemuni na yaca ni Turaga o Jisu. Au release-taka tale ga vei kemuni edaidai na yaca ni Turaga o Jisu. Haleluya, ki na nomuni bula. Mo ni na vakadinadinataka na kaukauwa ni yaca ni Turaga o Jisu. Ka na vakayaco ka vei kemuni, not only the name of Jesus, but the Lord Jesus himself. Amen. And I bless you, and I bless you in the name of Jesus. Amen. Kidavaki na vakarorogo tiko mai Siria, vei kemudou na tiko mai Siria. Marautaki na nomudou vakarorogo mai. Vanua cava mai na tokalau i loma, vakakina mai Europe, Amerika qo, ni sa kidavaki tale tiko ga ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Kau vakabauta ni rogo tiko, rogo vinaka tiko yani vei kemuni na biau livaliva. Sega wale ga ni rogoca, ni sarava tale tiko ga mai na itaba. Na neimami masu edaidai me na vakalougatataki kemuni vakalevu sara na Turaga. Na veika ga me kacivaki vei keda na vakavinavinaka levu ena vuku ni soli levu ko ni a solia ena macawa sa oti, e? Kevaka sa vo tiko na nomu soli, ia, solia mai vakatotolo. Vakusakusa sara. Praise the Lord. 100 na dola, vola mai kina na yacamu. Na ka taucoko na solia ena lesu tale yani vei iko. Na Kalou ena vakasuka tale yani vei kemuni, e? Vakavinavinakataki na noda soli ni mission. A vakavinavinakataki tale tiko ga mai na italatala koya lako mai ena macawa sa oti, e? Au a sega ni mani cavuti koya sara tiko vei kemuni baleta au sega ni tarai koya vinaka tiko. Ia sa qai lai solia vei koya na nona business card. O koya na General Superintendent ena Northern India. Praise the Lord. E wase tolu tiko mai India. Tiko na North, tiko na South, tiko tale, dua tale. Ka ra va superintendent, era va region. A qai lai vakamacala tiko vei au o koya na Northern India. Na nona valenilotu tiko e New Delhi. New Delhi. Amen. Tiko kina na nona valenilotu, valenilotu levu. Na nodra iliuliu taucoko o Mohan, kemuni sa rogoci Mohan, e, koya e tiko sara i cake. Vavalenilotu tale ga na talatala Mohan. Ka tiko ni rauta tiko ni 50,000 na nona lewe ni lotu. Koya tale ga qo e valenilotu levu. E sa sema sara mai vei kedatou. Marautaka o koya. Marautaka o koya na nona mai vakaitavi. Marautaka mani kau ga ki na Bombay ga ya. E lai marautaka sara o koya na kari mai na Bombay. Hallelujah. Na ka ya e marautaka o koya. Text tiko mai vei au na noa. Vakavinavinaka tiko mai na ka taucoko. Sa da na sema sara tu ga vata kei koya na nona valenilotu. Hallelujah. Noda mission eda na solia vua me rawa ni lai vukei kina na cakacaka mai India, e? Amen. Praise the Lord. Kemuni marautaka ya? Hallelujah. Koya vakabauta koya ni semati keda vata mai na Kalou. It is God's divine connection. Amen. Hallelujah. Ka tiko na nona radar na Kalou na sota oqo. Amen. Na superintendent ena North India. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen. Au sa kaya vua na nomu wavoki tale mai, wavoki mai. Ena wavoki tale mai o koya. A tukuna o koya kevaka e dua e lako yani, lako sara ga yani vua. Mai New Delhi. Amen. Koya ga ni o lai sese tiko e New Delhi. Hallelujah, hallelujah. Amen, e? Ya na isema, semata vata kei keda na Kalou. Ka ni sa vakavinavinakataki na macawa mai qo na siga Vakarauwai na soli ni 600 na dola, e? Vei kemuni sa tiko na yacamuni ena soli ya sa kena isevu, kena itekivu na 2 na kaloko mai na Arena Assembly. Ena siga Vakarauwai, e? Solia vakalalai, se solia taucoko. Sa vinaka tale ga. Amen, e? Masumasu ena Vakaraubuka, sega ni daro vei keda na masumasu i ke, ni lako mai vakalevulevu kevaka o galala. Amen. Hallelujah. Ni lako mai ni mai taura e dua na gauna mo ni masu, da masu vata vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Na Kalou koya, na Kalou e dau rogoca na masu, sauma na masu, e dau vakayaco ka na masu. Hallelujah. Ena tosoi keda tiko ga na veika taucoko ni da sa yalomatua tiko ena masu, yalodina tiko ena masu. Ena yakavi ni siga nidai. Na group ena lako mai Viti sa tuki rawa na nodratou visa e lewe 11. E 11, e? Sa tuki rawa. A vakaraitaka mai o Brother Tomu. Na nodratou lako mai 11. E va e reject-taki. Ia sa yaco i kea, sa ratou lewa ga na nodratou embassy. O ratou na tiko i kea. E 11 ya sa lako rawa mai. Me ratou na yaco tiko mai e Lae na Siga Vakarauwai. Siga Tabu ena dola kina i kea na launch kina i kea na ika16 ni siga, 17 ni siga sa na launch kina i kea. Vei kemuni sa lako tiko, praise the Lord. Ia ni lako sara. Amen. Da qai lai sota yani i kea, o tiko tale kina o yau. Taki noqu lewe ni vale, so tale na lako tiko, o talatala Inosi na gole tale tiko ga, talatala Vabasi na gole tale tiko ga, sa vakaraitaka tiko ni ra na, na lotu e caka ga i ke. Praise the Lord. Na lotu kakua ni tu mai vale. Ena raica tiko na lotu o Brother Simi. Amen. Praise the Lord. Kua ni sa keimami yali ga na so ni sa tu ga mai, sega. E caka i ke, e tauri na ka taucoko, ena tiko Alpha Jack, hallelujah. Na ka taucoko, na ka taucoko, na ka taucoko, hallelujah. Ena caka taucoko e ke. Amen. Meu kacivaka ga vei keda na noda website, e dua na ka e yaco tiko kina, ka sa leqa tiko na online giving, e, for the time being, me na qai laurai, se cava e leqa, me na qai on taki tale, e. Praise the Lord, ya na noda apps tale ga ni giving apps, sa voleka tiko ni tava mai. So tiko so na ka so tale. Amen. Sa na qai gauna sa na rawa ni o vagataka na apps ya. O ni sa na download taka ga na apps ya, e. Ni sa vagataka tale ga mai me nomuni giving ga. Promote taka yani na soli ka na loma ni soqosoqo lewe ni lotu, e. Amen. Na o ratou na macawa dua mai Ra, e, oti mai na Siga Tabu, o ratou na macawa dua tale. Au vakabauta ratou na tiko mai na baleta na Siga Tabu, macawa tarava sa na caka kina vei kedatou i ke na veivakalotutaki, veivakabulabulataki. Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. Ena macawa tarava, au kerea meda veisureti yani vakalevulevu sara. Kauti ira mai na tamata ena lotu ni Vakaraubuka, Vakarauwai kei na Siga Tabu. O ratou na mai vakaitavi tiko kina na group qo. Sa tiko na evangelistic group me ratou na spearhead taka tiko na toso qo, nodra tarai tiko yani na lewe vuqa ena nodra vagolei tiko mai ke. Macawa ni tarava ratou na lako cake i New Horizon e Sacramento. Me ratou na lai tiko kina me macawa dua, caka tale beka ga kina na Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. Oti ya ratou siro sobu tale mai na macawa tarava. Macawa tarava eratou na mai caka i ke na nodratou concert. Siga Vakarauwai na caka i ke. Siga Tabu na lotu ni veitalatala vei ratou. Au vakabauta na macawa tarava ratou sa na lesu tale kina i Viti. Maybe it's gonna be on Wednesday, eh? I'm not too sure on that. But that is their program, eh? Tentatively, that is their program, eh? Kevaka so na veisau, ena qai veisautaki yani. But da sa masulaka tiko ga mai. Amen. Na ituvatuva ni Turaga, na ka taucoko. Hallelujah. Ni veisureti mai vakalevulevu sara ena noda veivakalotutaki, veivakabulabulataki vei ira na lewe ni lotu era tu qori. Sureti ira mai me ra lako mai na group vinaka oqo. Amen. Vei kemudou i ke sa rawa ni dou vakavakarau tale tiko ga. So na meke me baleta na concert, rawa ni veicurumaki na ka taucoko sara na vakaitavi. Amen. E na ka e kacivaki tiko vei keda, ni sa meda masulaka tiko mai. Na macawa tale ga mai oqo na macawa ni lolo. Lolo tiko ga, liquid, I mean, gunu wai tiko ga me yacova na 3, sa qai o lewa iko, se yacova na 6, sa qai o lewa iko, se o via liquid na macawa taucoko. Da masulaka tiko mai, da lolo vaka tiko ga mai na veivakabulai ni Kalou, na salvation, veivakabulabulataki. Amen. Ena kena bula savasava ena mata ni Kalou, meda sasaga tiko vua na Kalou. Amen. Lolo kei na masu, ena dau vakayaco ka kina na Kalou mai lomalagi. Ya na veika e kacivi vei keda, siga Vakaraubuka, na siga ni masumasu tale vei keda. Amen. Keitou a tiko na lewe vica, praise the Lord. Sa mai tomani, au turi tiko ga na buka ni masu ena loma ni soqosoqo ni lotu. Eda na solia sara na vo ni gauna oqo vei iratou na praise and worship, vei kemuni na vakarogo tiko mai, ni na vakarogoca e dua na special number. Vagolei tiko yani ki vei kemuni. Praise the Lord. Amen. Marautaka tiko na nodratou vakacacabo na praise and worship. Sere oqo e vagolei yani vei kemuni. Laveti kina na Kalou, e vagolei vei kemuni. Amen. Mo ni na vakalougatataki ena vuku ni sere oqo. Hallelujah. Ni nanumi tiko yani na wekada mai Siria. Amen. Ni toka e loma, ni nanumi tiko yani vei kemuni tiko mai Viti. Tiko qo mai Viti, tiko qo i Amerika, ni nanumi tiko yani vei keimami. Hallelujah. Sere oqo e vagolei yani ki vei kemuni ka neimami masu. Ni na vakalougatataki ena vuku ni sere oqo e laveti kina na Turaga. Hallelujah. victorious in life. Na tamata e ubi ka boroi ena dra, that person will always be protected by God the Father. God the Father, he respects the blood of Jesus. God the Father, he honors the blood of Jesus. That's why it was shed for the whole of humanity. Yes, Lord. Hallelujah. So that through the blood we can have salvation. Our relationship with God the Father, amen, it will be restored, strengthened by the blood of Jesus. In the Exodus story, God watches over the blood of the lamb that was shed that night, and it was applied over the door of their house. He respected that blood, but he shows more respect when you are covered with the blood of Jesus. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, you can believe in Jesus and apply the blood of Jesus. Hallelujah. Ena vakayaco ka kina na nomu bula, and you will never, never, ever regret, hallelujah, the decision that you have made to believe in Jesus and believe in the blood and apply the blood of Jesus over your life. Kila mada na tucake taucoko ena yakavi ni siga nidai, if you can all stand. Hallelujah. Bera tiko ni na vunau vei keda, we are in the presence of the Lord. Hallelujah. We are connected to heaven. Amen. We are connected to heaven. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We can worship in the presence of the Lord. And God the Father watches over you. Nothing in all creation is hidden from God. Everything is uncovered and laid bare. Hallelujah, before God. Ka taucoko e laurai. Sega ni dua na ka o vunitaka. Dolava na yalomu vua na Kalou. Qaravi koya vakayalo vakadina. Ena tarai iko yani. Hallelujah. Na Yalo Tabu ni Kalou. Ko na curumi. Hallelujah. Na Yalo Tabu ni Kalou ko na vakaloloma. Eda sa qaqayo, eda sa qaqayo. Hallelujah. Eda sa qaqayo. Amen. Vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Give him praise, give him praise, give him praise. We worship you, Jesus. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah. Na veisomu tale na yakavi nikua. Bera ga ni da rogo ivunau na o ratou na lewe group qo, o ratou a lako i Washington. Eratou le tolu. O Sister Gu, o Sister Ruthi vata kei Sister Nani. Na kerei Sister Gu me na talanoa vei keda. Praise the Lord. Sister Gu, kerea ni o bulagoci ira na lewe ni lotu ena nomudou ilakolako, ka o lai raica mai. Emeni. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and strength, in whom I trust. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni bau maliwai rau tu na nodatou qase ni lotu na ilakolako i Washington DC. Emeni, e kila ni da sa dau rogoca, da sarava na veika baleti Prophet Bushiri. E caka dua na nona conference koya keitou lako tu kina. Marautaka ni keitou yaco ni kea, keitou bau lai rai tale ga ni eratou le, keitou vei le 10 na gone ni Viti. Uliti kina dua na nodatou talatala, talatala Sandre, vata kei na watina. Vei tale tiko na noda itokani vaka, veiwekani vakalotu era tiko kina. Talei ni keitou lai tiko maliwai, keitou raica na veika ga da raica tu na nodatou valenilotu, e. Sega ni dua na ka vou ia, it's just in a large scale. Na soli ka, na veivakadeitaki, kei na ka sa cakava tiko na Kalou na otioti ni gauna oqo, na nodra vakalesui na yalo mera lesu vua na Turaga, e. Au vakavinavinakataka ni na nodatou soqosoqo lotu, e tou vakavulici, tou vakani ena vosa ni Kalou. E tou vakadeitaki ena bula ni soli ka. Na ka kece sara ga ya koya keitou lai raica i kea, ia koya ga tukuna, it's on a bigger scale. Raica na cakacaka mana ni Kalou, na deliverance. Dua na ka au raica mai kea, na gauna ni vakavinavinaka, na gauna ni vakacacabo, na gauna ni praise and worship. Dua na gauna e soli. Sega ni vakadua ni box taki. E lako tu na vakavinavinaka me almost 2 hours. Na tamata taucoko sara tu cake tu ga e yavadra. Sa sega ni qai dua e veidabe, sa lako tu na vakavinavinaka, tamata taucoko sa vakavinavinaka. Sega tale ni qai vakamarici tiko me tukuni yani, laveta na ligamu, e, praise the Lord. Io. Tamata kece sara vakavinavinaka ga. Voleka ni 2 na aua na kena lako tu na vakavinavinaka vata kei na worship. Ni qai caka na worship, na tamata kece ra worship. Keitou sa yaco ena imatai ni siga na vanua keitou lai dabe kina, au vinakata meu wasea, e, na dua na ka qo au lai vulica sara ga mai kea, e vakavulici au tale kina na Kalou. Keitou dabe tu e vaka e platform yani vaqo i muri, lutu qai vanua yani ni dabedabe. Sa tukuni mai liu, kemuni kece na tiko mai muri mo ni lako kece mai liu. Ni mai dabe kece i liu, keda duavata ga. Emeni, e? A lako sara Sister Ruth, sa lai kerea vei koya na usher se rawa ni keitou dabe tu ga i kea. Keitou lako e rua neitou Fijian flag, sa lai lili tu na neitou kula ni Viti, keitou sa mai dabe tu yani. Sa lesu mai o Sister Ruth, dua ga na ka e tukuna mai vei koya na usher. A lesu mai o Sister Ruth sa taro sara yani, taciqu, e cava? Tukuna o koya, submission. Emeni, e? Waicala vakadua na yalo ni veivaqaseqase ena dabe toka i kea, e? Au vakasamataka ga, e vakananumi au sara ga na Kalou i ke, vei kedatou i valenilotu, e? Sa dau tukuni yani ke, kemuni na dabe tiko i muri ni toso cake mai na gauna ni Sunday school se na gauna ni lotu, e? Da dabe toka ga, e, da nanuma ni vinaka vei au mo dabe toka ga i ke. Au qai dua na ka au vulica i kea, au vulica tale mai kea, lai vakadeitaki mai kina na noqu bula ni submission. Sa dua ga na ka e tukuni yani i cake, o keda mai ra meda vakamuria. Emeni? Baleta eda na vakalougatataki ga kina. Praise the Lord. Lako tiko na veiqaravi, lako na soli, sa yaco mai dua na gauna e wasea kina o Prophet Bushiri na deliverance. Emeni, e? Dua na dina oqo, keda dau nanuma tiko o keda ni o keda da sa mai lotu, sa da sega ni vesuki. Emeni, e? Dua na gauna me sa tukuna mai, e, iko, e tiko vei iko na yalo ya. Kila, o reject-taka, e? E vakamacalataka na tamata ni Kalou. Eda sa rawa ni mai lotu, keda sa nona Kalou. Ia na tevoro, koya sega ni wele. Koya na ka qai cakava, qai tara na nomu finance. Tarai iratou na luvemu. Tarai ira na tana na watimu. Tarai ira na wekamu, na ka e loma ni nomu vale, na ka e nomu. Praise the Lord. Kevaka eda vakila na bula ya, we need deliverance. Amen, e? We need deliverance. Baleta na vu ni ca ya o koya e vesuka tu na ka ya, se vakamatabokotaki keda meda kakua ni raica. Eda rawa ni mai soli ka tini, eda rawa ni mai soli ka. Ia we live from paycheck to paycheck. Eda sa dava na dina ni vosa ni Kalou. Eda sa cakava kece na ka e dodonu. Ia na noda bula e se druka tu ga, e. Sa lala tu ga na taga, lala tu ga na baqe, overdrawn tu ga na account, e. Ia, we need deliverance. Praise the Lord. Ya dua na ka au lai vulica tale mai kea, eda sa kila tu, eda sa rogoca, e vakatavulitaki vei keda, but e veivakadeitaki tale mai kina na Kalou na neitou ilakolako. Keitou lai gade vakalailai na sarasara e loma ni tauni Washington, vanua totoka. Keitou vakavinavinakataka na Kalou ni kauti keitou. Au lai raica mai kina na dua ga na ka tara na yaloqu ya na worship. Vakavinavinakataka ni sarava, e sega ni box taki, e sega ni vakusakusataki dua na ka. Ni qai lako mai na tamata ni Kalou me mai vakaitavi, sa vakarautaki tu na platform ni nona veiqaravi, e. Sa lako ga mai sa minister. Praise the Lord. Kei na kena ciqomi na vosa ni Kalou. Praise the Lord. E ciqomi na tamata e karamacataka na vosa ni Kalou. Vuqa na gauna e vakatavuli na nodatou italatala se lako yani kina vunau, o keda da weletaka ga. Ia. Taura tu ga vakamamada na ka taucoko. Ni da vakatusa mai gusuda na ka me da ciqoma ena dina vei keda. Ni sa tukuni yani na, me sa prophesy na nodatou talatala, dau levu na gauna au kila, e levu na rhema word, e levu na vosa e biuta mai na Turaga na Yalo Tabu vua na nodatou talatala. E cavuta mai, keda wele. Ya sara ga e nodaru, praise the Lord, e. Ya na noqu itakitaki o yau na ka au lai vulica rawa mai, kau nuitaka ni da na vakayaloqaqataki kina na noda toso, na ka vou sa cakava tiko na Kalou, sa vakayarayarataka tiko na isolisoli ena nodra vakalesui na yalo. Levu era lesu me ra lesu vua na Turaga na iotioti ni gauna oqo. Au vakalesuya vua na Turaga na vakavinavinaka me nona duadua ga na Kalou na rokovi, na cecere na yakavi nikua. Emeni. Ni vakasausau mada vua na Turaga. Aleluya. Meu soti au ni gere tiko, e vaqo ia, sa set tiko. Praise the Lord. Emeni. Rau lewe rua tale rau na qai rawa ni veiwasei na macawa mai qo, e? Se vakacava? A? Ratou lako vata ga e dua na conference. Se na dua na ka, ia duidui ga na rai. Vata ga na kosipeli, o Maciu, o Marika, Luke, Joni. E? Eratou vola tu ga me baleti Jisu, e duidui ga na rai, e, na perspective, e? Emeni? Dua tani na ka raica o Sister Gu, dua na ka tani raica o Ruth, dua tani na ka raica o Sister Nani. Ka vakabauta ni ratou lako e dua na soqo vinaka. Amen. Dua e vakayagataki koya tiko na Kalou e vuravura ena gauna oqo. Amen. Meda raica sara mada na noda lesoni, e? Let's. Ni vakarau vinaka, ni sa vakarau vinaka sara ga. Ia, au sega ni kila se cava e dau leqa tiko. Au dau vunau balavu se au dau vunau. O ni dau lose focus kina, e? Efeso na kena wase e 3, eda na tekivu wilika mai na tikina e 14, ka vakacegu ni sa wili oti vei keda na tikina e 19. Efeso. Ni raica sara na nomuni iVola Tabu. Amen. Dua na tikina bibi e koto kina. Praise the Lord. Kau vinakata meda na rogoca ena yakavi nikua na noda tikina mai vua na Kalou. Eda kerea kina na veivuke ni Yalo Tabu me na vakararamataki keda kina. Efeso na kena wase 3 na tikina e 14 kei na tikina e 19. Au wilika tiko vei keda na kena ivakadewa tiko qo ena New International Version, e? Praise the Lord, e? Ni sa raica? For this reason I kneel before the Father, from whom every family in heaven and on earth derives its name. I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you, being rooted and established in love, may have power together with all Lord's holy people to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ, and to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. Kerea meda na rai vua na Kalou ena masu. Father, we so blessed to be in your house. We're so blessed with your word. I commit your people that are here and those that are connected to us through the live stream ministry, Father. I pray that your Holy Spirit will speak to each individual person that is there and also that is in the house of the Lord today. That they will be blessed with your word today. The Rhema word, the eternal word, the living word of our everlasting Father. We thank you for today. We thank you for your people that are receptive to your word today. Father, bless them with your word. Use me as I share your word. Anoint me, Father God. I will always give you the praises, Father God. In Jesus' precious, wonderful name we pray. Amen. Na noda lesoni eda wilika tiko kina na dua na masu. Dua na masu e masulaka kina o Paula na isoqosoqo lewe ni lotu mai Efeso. Ka bibi vei Paula na masu oqo. Ka bibi tale ga vei iratou na tamata, vei ira na tamata vakabauta mai Efeso na masu oqo. Na nona veimasulaki na iapositolo, na tamata ni Kalou ko Paula, kau vakabauta ni bibi tale ga vei kemuni. Sega wale ga mo ni rogoca na kena ivunau, mo ni taurivaka na masu oqo, mo ni masulaki kemuni kina. Mo ni taurivaka na masu oqo, mo ni veimasulaki kina, me vaka e vakayacora ko Paula na iapositolo. Dua na ka au vinakata meu kaya vei kemuni me baleta na masu oqo. Na masu oqo sa mai volai me Vola Tabu, it is become scripture. Kena ibalebale vei au oqo, vei kemuni tale ga na kena ibalebale oqo, sa vakalou na masu oqo. It is the will of God. Amen. Praise the Lord. You don't have to look for the will of God. Amen. It's already established in His Word. All you need to do, you need to pick it up and use it to pray for others, to pray for this church, to pray for your life. Just take it up. Dua na ivosavosa vaqo, you don't have to reinvent the wheel, if I may say that. Amen. Kua tale ni o qai via lai cakava tale tiko e dua tale na ka. Sa caka rawa tu ga mai vei keda qo. Amen. Just pick it up and use it. Amen. Vakamacalataka tiko mada ga me baleta na masu oqo. Masu bibi vei keda. Na lewe ni masu sa rui bibi vei kemuni, sa rui bibi vei keda. Eda dau marautaka na itubutubu ni ra sa tubu cake na luveda. Da raici ira, praise the Lord. Sa tubu cake, era sa matua, era sa yalomatua. Na nodra bula sa rawa mera qaravi ira. Sa ra lai vuli, e ka ni marau vei keda ni da sa raica sa tubu na yagodra, sa tubu tale ga na nodra kila ka kei na nodra yalomatua. A ka marautaki vei keda, parents. That is something that we like, we love, when we see that our children, they grow up to be adults. E vaka tale ga kina ena bula vakayalo. I'm drawing a parallel here. E vaka tale ga ena bula vakayalo, whatever is true in the physical, it's very true and more important in the spiritual. E vinakata vei keda na Kalou. God wants to see in our lives that we grow up spiritually. Amen. Meda tubu cake. Vakasamataka sara e dua na tiki ni Vola Tabu e vaka oqo. Those that know their God, eh? They will do exploits. Meda tubu cake me rawa ni da vakayaco ka, do exploits. Praise the Lord. Ke sa vinakati me vaqiqici e dua na giants, mera tu o ira na loma ni soqosoqo ni lotu. Hallelujah. O ira na giant killer. Hallelujah. Those that can do exploits. O ira era rawa ni ra biu ena loma buka waqa, sega ni tarai ira na yamayama ni buka. O ira era biu na qara ni laione. Hallelujah. Manoa tale na kedra, e matadra na laione. Praise the Lord. Ya na ka e namaka vei keda o ira ga era na vakayaco ka. Ni ra sa kila na nodra Kalou, ira era tubu vakayalo, ka ra sa yaco me ra matua. Gauna sa ra matua kina sa na dau veikacivi na Kalou. Na sainitaki mai vei iko na ka mo vakayacora. Hallelujah. It's time. That's the time that you need to rise up. Rise up. Hallelujah. Vakayagataka na vatu sa koto vei iko qori. Use the stone. Use one. At least you may have five. You may have five like David. You may have 10. Hallelujah. All you need to do, you need to know how to use it. Emeni. Na turaga qo o Tevita, raica au sa digress. I'm all over the place now. Just bear with me. Na turaga qo o Tevita, sega ni qai kena imatai ni nona lai vakayagataka na nona irabo vua vei Koliaci. That was not the first time. Koya sa dau vakayagataka tiko na nona vakatawa sipi. Praise the Lord. E vakavulici koya na Kalou ena combat. Hallelujah. Kaya kina koya ni vakatavulici au. Hallelujah. Vakatavulici na ligaqu. Hallelujah. Na ivalu. Teach me how to use my hand. Hallelujah. In battle. A sa vakavulici koya mai na Kalou. Hallelujah. Na vanua ni veivakavulici. Sega ni ka vou na nona mai release-taka na vatu. Hallelujah. E sega ni ka vou. Praise the Lord. But David grew up. David, he rose up to the occasion. Na draki ni bula me ra kune madua kina na mataivalu i Jiova. Qai tucake na nodra qaqa, hallelujah, ko Tevita. Ka rabota, raboki koya na tuwawa. A vakaitadra cake na tuwawa. A qai musuka na domona. Ena tamata sa tubu cake vakayalo. Kau vinakata me noda iulutaga, noda raiqo vunau mo tubu vakayalo sara. Grow up. Grow up spiritually. All of you people, you listen to me. Ni rogoci au mada mai. All of you people that are here, and all of you people that are listening in now, you have that potential to grow up. E biuta kina e lomu, e biuta kina nomu vakasama, e biuta kina nomu DNA na Kalou, hallelujah. Mo gadreva o iko mo tubu. Praise the Lord. Ka dodonu kina vei keda meda kila na ka da vakayacora. Ka vakabauta e dua na ki levu ko na vanua da vakalesoni kina ike. Ia meda taurivaka ga na masu oqo. Ka da masulaka taucoko vakaisoqosoqo lotu meda veimasulaki kina. Qai raica na liga ni Kalou me na vakayaco ka. Era na tucake o ira na dau cakacaka mana. Era na tucake o ira na dau parofisai. Era na tucake o ira na iapositolo. Era na tucake o ira na parofita. O ira na dau caka lotu, hallelujah. Evangelist, pastors and teachers. Hallelujah. Why are you called to the office? Because you have grown up and God has put his trust in you. There is a potential that is in your spirit with you right now that God wants to tap into right now. But you need to know what to do. Kau vakabauta na kena kida na rogoca ena yakavi ni siga nikua. Matai ni vakasama ena bula ni nomu tubu cake vakayalo. Matai ni noda vakasama me vakaukauwataki na tamata e loma. Na tamata e loma. Kena ibalebale e tiko tale ga na tamata e tuba. Praise the Lord. Na tamata e tuba, kevaka e vinakata me vakaukauwataki, me lako sara vakatotolo ki na gym. A? E tekivu laveta so na ka, e tekivu tekea so na ka. Yaco na gauna sa na, you will grow. Amen. Your body, strength, human strength. Ia na tamata vakayalo, kevaka e vinakati me na tubu, me vakaukauwataki na tamata e loma. Na noqu masu me baleti kemuni edaidai, me vakaukauwataki na tamata e loma. Amen. Me vakaukauwataka na Kalou. Meu kaya vei kemuni, mo ni dau lako vakawasoma ki na nona gym na Kalou. Praise the Lord. Go to the gym that God has prepared for you. Na tamata ena masulaka na ka oqo, I won't be surprised. Hallelujah. Ena tubu cake me tamata kaukauwa, me tamata qaqa. Ena dau trust-taki koya na Kalou all the time. He will trust you with the anointing. He will trust you with the word. He will trust you with the power. He will trust you with finance. Hallelujah. He will trust you. Na tamata sa tiko ena gym ni Kalou. I ke e sega ni nodra ga na cauravou kei na goneyalewa na gym qo. O ira na qase, o ira na dau kaya mai ka, o ira na matapule. Cokataki kemuni vakatotolo na gym qo. E? Tauri vaka na masu qo. Tikina e 16 ni noda lesoni. Qo na masu nei Paula, verse 16 of our text. This is what Paul prayed for, that he, meaning God the Father, would give you according to the riches of his glory, power to be strengthened by his Spirit in the inner man. Au wilika tiko mai na Modern English Version. Ni rogoci au mai. Na tamata e loma, kevaka e sega ni vakaukauwataki, iko na dau qaqa sorosoro. Na tamata e loma, kevaka e sega ni vakaukauwataki, o na dau tamata vakaiulubale. Na iulubale kece ga, sa sega ni rawa ni o lako yani mo lai masu. Baleta qo, baleta qo, baleta qo, baleta qo. Na leqa e tiko me baleti iko. E malumalumu tiko na tamata e loma. The inner person is so weak. Sega ni rawa ni cakava e dua na ka vakalou. He cannot do or she cannot do something spiritual. He will always look for excuses so that he will not do it. Na sega ni rawa ni o wilika na iVola Tabu, sega ni rawa ni o meditate na vosa ni Kalou, sega ni rawa ni o wiligusutaka na iVola Tabu. E dredre vei iko. Baleta na cava? The person inside is very weak. E gogo. Noqu masu vei kemuni me kakua ni basika e loma ni valenilotu oqo e dua na tamata gogo. Tamata vakaiulubale. Tamata e dau kaya e sega ni rawa. Tamata e dau kaya eda na druka. Eda na vuaviritaki. Haleluya. E sega. Amen. Amen. Sa yaga vei iko na veivakaukauwataki ni Kalou. You need the strengthening power of God, the Holy Spirit, now. Praise the Lord. Au sa kaya oti, na tamata e loma kevaka e sega ni vakaukauwataki, ena dau gogo tu ga. Haleluya. Ka na basika ena nomu bula na vakawelewele. Ko na dau temaki rawarawa tu ga. Ko na dau vosa kudrukudru, na kudrukudru ira mo. A? Ena ka yaco vei ira na Isireli. Sa ra kudru ga, sa ra kudru ga, sa ra kudru ga. Ka vinaka cake ga na ibulubulu mai Ijipita. Na vanua ni qaliki vata kei na varasa. E vinaka ga meda bulu ga mai kea. Kua ga ni da lai mate tu na lekutu. Ia na mate, na mate ga. Se o mate kea, se o mate kea. Era lai diva wale na ibulubulu, baleta ni ra gogo tiko na tamata e loma. Sega wale ga o kemuni na veiwekani. Haleluya. Na dau tu vaka tamata vakaiulubale tu ga, ka tamata yalolailai. Tamata yalolailai. Na veibasai ni strength, ya na tamata yalolailai. Mo vakaukauwataki me rawa ni o kakua ni yalolailai. Eda kila vinaka na italanoa na nodratou talai o iratou na spy. Veitalai o Mosese me ratou lai spy-taka mai na qele. O ira kece ya, na levu ni yalolailai tu vei ira ka, o, na tuwawa e tu i kea. O keda eda sa kedra madrai sara ga, eda na sega ni rawata e dua na ka. Praise the Lord. Ka sega, o ira oqo era keda madrai. O kaya o Josua vata kei Kelepi, a cava rau duidui kina o rau? O rau, e sega vei rau na yalolailai. Hallelujah. Eratou tamata kaukauwa. Haleluya. E loma. Ni sa lai qase mada ga ko Kelepi, sa lai votai na vanua, tukuna o koya, dou solia ga mai vei au na ulunivanua. Give me the mountain. Na yabaki ni bula tu qo, haleluya, vaka ga niu se qai yabaki 40. Dou solia mai vei au na ulunivanua. Haleluya. Na tamata vakaukauwataki e loma, ena dau bolea ga na ulunivanua. Haleluya. Au raici kemuni qo, kemuni e rauti kemuni ga na ulunivanua. E rauti kemuni ga mo ni bula ena ulunivanua. Haleluya. Kaya o Eparama, haleluya, digitaka, digitaka, digitaka. Kaya o koya, kaya vei Lotu, digitaka, digitaka. Kevaka o na digitaka ke, o na digitaka qo. Haleluya. Sa qai digitaka o koya na buca. Haleluya. Qai kaya na Kalou, haleluya, taura na ulunivanua. Au vinakata meu kaya vei kemuni, o kemuni na tamata ni ulunivanua. Haleluya. Na Kalou eda qarava na Kalou ni ulunivanua. Amen. Meu kaya tale vei keda na imatai ni vakasama, na Yalo Tabu na dau ni veivakaukauwataki. A sara ga na gym mo lai train kina, e? Sa cava? Hey, I'm not making up anything to you people. Au sega ni udreta tiko mai yavaqu na ka qo. E tu sara ga ena noda lesoni. Amen. Na Yalo Tabu e dau ni veivakaukauwataki. Praise the Lord. The strengthening is to take effect by means of power imparted or infused. Na nomu vakaukauwataki, ya me na kaukauwa ni Kalou ni Yalo Tabu, koya e impart-taki, koya e infuse-taki. Vaqo, sa tu qo na nomu spirit. Sa tu qo na Yalo Tabu. Ni sa mai kabi na Yalo Tabu, ni o sa masu ga, the moment you pray this prayer, sa activate-taki na fuse. Cava sa yaco? Na kaukauwa koya kagi me tu vua na Yalo Tabu. Na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Haleluya. Kaukauwa e vakamalumalumutaki mate kina. Na kaukauwa e veibuli kina na Kalou. Na kaukauwa e vakadivai kina na wasawasa. Sa infuse-taki kina na nomu spirit. Imparted and infused. You need an infusion. You need an impartation. You already have the Holy Spirit. Hallelujah. You need to take up this prayer. Hallelujah. So that you can be strengthened by the power of the Holy Spirit in your inner being. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa baci voleka tiko mai na gauna ni noda soli. Praise the Lord. E so sa vakaiulubale tu ga na soli. Ia na gauna keimami soli taucoko tiko kina qo, au raici kemuni, you are no better off than those that give. E tautauvata tu ga se era vinaka cake o ira na soli tiko qo. Ko ra solia tiko na 300, dua na ga. So solia tiko ga e dua na 50 ga, se va solia sega ni dua na ka. But you are not better off. Na leqa tiko vei iko ni malumalumu tiko na tamata e loma. Sega ni o vakararavi ena kaukauwa ni Kalou. Sega ni o kila na veiwekani vata kei na Kalou. O sega ni kila iko na kaukauwa ni Kalou. Hallelujah. Na kaukauwa ko e vakadiva na wasa damudamu when there's no way. Hallelujah. This power, hallelujah, will provide a way. Hallelujah. O na rawa ni o tucake kina, o kaciva na ka sega ni rairai me rairai. Hallelujah. Na tamata cava vakacava ena tucake me vunauca na cagi? Na tamata vakaukauwataki e loma. Amen. Kila na nona itutu ena mata ni Kalou. E vakacava? Huh? Hallelujah. Praise the Lord. This impartation of power is to be made through the Spirit of God into the inner man. Qo na operation i loma qo. A? Ena vuna ni o sa tekivu masulaka na masu oqo, you spend your time in the presence of the Lord. Ni o sa lako mai na icabocabo ni soro, kakua ni mai vakusakusa i ke. Give time to the Holy Spirit. Amen. Me infuse-taka. Me infuse. Me pamutaki. Vaka o ira na dau kania na steroid. A? Io, keda tu na heavenly steroid. Ena vakasucu mana. A? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Na kena vakasucumi na lako na steroid. Oti ya me sa ra qai lai vakabili masela, se ra lai okoca na polo, sa dua tani na kaukauwa. Au vinakata meu kaya vei kemuni na ka e via cakava na Kalou vei kemuni. Na tamata e loma. Na inner man qo na tamata e loma. Na yalomu. Na tamata dina. Hallelujah. So na gauna sa da vakaukauwataka tiko ga na tamata i tuba. Sa seru tiko ga vaqo. Sa facelift tiko ga vaqo. Sa wali tiko ga qo. Qori na tamata i tuba. Amen. Ni na liwa mai na cagi. Hallelujah. Ka na coka mai na dobui. Ena bale na vale qori. Ena dala sai sara ga. Sa reda sara tu ga. Cava? Tamata malumalumu ko iko. Sa sega ni dua me tamata malumalumu nikua. Baleta cava? Ni sa kila na kena dina. Sa ni kila na ka mo ni cakava. Lako vakawasoma ki na gym. Na lako vakawasoma ki na gym, ena nomu masu. Ena masu oqo, ka dolavi iko vua na Yalo Tabu. Ka laiva vua na Yalo Tabu me qai sovaraka vei iko na kaukauwa. Na kaukauwa oqo e vosa tiko kina ena Cakacaka na kena wase 1 tikina e 8. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Ya na vuna e duatani kina ko Pita ena siga oya. Hallelujah. Tucake ko koya na kaukauwa ni Kalou. Na kaukauwa oqo e vosataka na Kalou vei Timoci, tukuna o koya, sega ni solia vei keda na Kalou na yalo ni rere. God does not give us the spirit of timidity, but he gives us the spirit of power. Hallelujah. The same spirit that gives you power is the same spirit that gives you love. There's power in love. The same spirit that gives you love is the same spirit that gives you sound mind. There's power in being sound mind. Na tamata tudei, sega ni yavalati rawarawa. Sega ni qai kui ga me vaqo sa lade tale tu sena qo. Oti ya sa bari ratou mai lewa tiko ga sa bati lade tale tu sena qo. Na tamata dei. Praise the Lord. Na Yalo Tabu ga ko solia na kaukauwa. Na Yalo Tabu ga ko vakasucuma na loloma. Na Yalo Tabu ga ko pamutaka tale ga na self control. Hallelujah. Sa qai mai tu vaqo, sa qai sega ni yavalati rawa tu. Sega ni dua wale ga na ka lai sa laga tu mai kea o koya. Qai vale laga sa baci lai tu sere tu mai kea o koya. Sa veituyaki ga o koya. Amen. Praise the Lord. Qo na kaukauwa vata ga ya. Na, meu cavuta vei keda oqo. Christians have a regenerated inner being. Eh? That can be renewed and strengthened day by day with the power through his Spirit. Ya na ka e vola o Paula vei ira mai Korinica. Paul wrote to the Corinthians, so we do not lose heart. Even though our outer nature is wasting away, our inner nature is being renewed day by day. Na tamata e loma, na ka me cakava kina na Yalo Tabu oqo, me vakavouia tiko. Sega wale ga ni vakavouia, me vakaukauwataka tiko. Na Kalou e vinakata o koya me cakava na ka ki na nomu bula, in your spirit. God wants to do it now. If you allow him to do that now, you will be a change. You will be transformed. Amen. God can trust you. God can call on you. God can use your money. God can use your talent. God can talk to you. Hallelujah. O na vosa vei iko na Kalou, o na rogoca. But na tamata e loma sa renewtaki. Hallelujah. E vakavouia tiko na Kalou na Yalo Tabu. Ka veivakaukauwataki tiko na Yalo Tabu. Meda tamata duatani ena ivakataotioti ni gauna oqo. Amen. We can win the people to Christ. We can evangelize the world. We can do it. Amen. Amen. Praise the Lord. Karua ni dina vei keda. Taura matua. Oh. Okay. Ena ikarua ni Korinica wase 4 tikina. Hallelujah. Qai masulaka i ke o koya that prayed Paul, that the inner being would be strengthened, eh? Kevaka o iko gadreva na veivakaukauwataki, kevaka o iko gadreva. Au sa vakamacalataka vei keda na ka ena cakava na Yalo Tabu, ena. Kevaka o iko gadreva. Ia, meu kaya vei kemuni qo, o iko gadreva. You need to be strengthened in the inner man. God wants you to be like the Ephesians believers. Era soli ka, era tu na dravudravua, e duatani na nodra soli ka. Duatani na nodra veitokoni. Na tamata cava e rawa ni soli ka? Na tamata e vakaukauwataki e loma. O iko gadreva na veivakaukauwataki. O yau gadreva na veivakaukauwataki. Kena ibalebale, o iko mo taurivaka na masu oqo. You take up this prayer. Me nomu masu sara ga. Emeni? Rogoca na ka e masulaka o Paula. I pray that he would give you, according to the riches of his glory, power to be strengthened by his Spirit in the inner man. Na ka ga masulaka tu, Lord, give me out of your riches of glory the power to be strengthened by your Spirit in my inner man. I thank you for the strengthening. I thank you for the renewal. Hallelujah. Thank you for strengthening me in the inner man. O yau sa tamata kaukauwa. O yau sa tamata qaqa. O yau sa tamata mo vakayagataki. O yau sa tamata mo ni trust-taki au ena vuku ni nomuni cakacaka na Kalou, e? Amen. Praise the Lord, e? Amen. Okay? Tauri vaka na masu oqo. Ena dau veivakaukauwataki kina na Yalo Tabu ni ko sa kerea yani vua na Kalou. Hallelujah. Na ilakolako eda lako tiko kina oqo, eda gadreva ga veivakaukauwataki ni Yalo Tabu. Raici Sitiveni mada. Let's look at Stephen. O Stephen o koya na matai ni tamata e mate, the first martyr. Matai ni tamata e mate, the first martyr. Koya e virilaki. E rawa vakacava vei Sitiveni me tu o koya me caka vua na ka ya? Au vinakata meu kaya vei kemuni, o koya na tamata e vakaukauwataki ena tamata e loma. Na mate e sega ni dua na ka vua. Na mate e katuba ga ni nona tiko vata kei na Turaga. E vakaviriki ena vatu, e mate. O Pita, dua na tamata rerere. A? Ia ni sa sinai ena Yalo Tabu, ni sa veivakaukauwataki ni Yalo Tabu, e tu cake o koya, e vunau. Haleluya. Era vakabulai na tamata. O Paula. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya o Paula, tukuna o koya, au sa vakaviriki vakavica na vatu. Au sa warolaki vakavica. Au sa luvu oti e wai. Au sa sotava na veika dredre. E rawa vakacava vei Paula me vakatusa na veika dredre e lako curuma? E rawa ga vua, baleta o koya na tamata sa vakaukauwataki loma. That's what you need. That's what I need. That is what God wants to do in your life. E sega ni qai macawa mai qo. E tekivu sara ga nikua. Amen. E tekivu sara ga ena siga nikua. Ena duatani na nomu veiqaravi. Ena yakavi ni karua ni dina, ena nomu tubu vakayalo, mo vakawakana ka tauyavutaki ena loloma. Be rooted and grounded in love. E rua na vosa koya e vakayagataki tiko qo, na vosa qo na rooted, vakawakana, tauyavutaki ena loloma. Mo dou vakawakana ka tauyavutaki ena loloma. Vakawakana. This is a botanical word. E vosa ni kila, botanical, e? O ni sa kila, e? Na kau ni ti vinaka ga na wakana, e bulabula, e drokadroka, e sega ni yavalati rawa. Praise the Lord. Ka karua tale ni vosa e vakayagataki, grounded. Tauyavutaki. This is an architectural word. Na vale kevaka e vinakati me kaukauwa, me yavutaki vinaka. Na yavu, meda vakayavutaki kina na isoqosoqo ni lotu, meda yavutaki ena loloma. Na bula sara ga meda mai bula kina na loloma, me ti na wakamu ena loloma. Sa lako mada na taproot. Sa lako sobu na loloma, ka, sa lai domica tiko, sa qai lako na kena bosogo taucoko. Qai liwa mai na cagi. E sega sara ga ni yavalati, e drokadroka tu ga. Amen. Meda tubu tauyavutaki ena loloma. Grounded in love. Praise the Lord. Amen. E tiki ni nomu bula ga na loloma. Hallelujah. O vosataka ga na loloma. Amen. E tarai iko ga vaqo sa. Au vakasamataka keitou a tiko mai Santa Rosa na noa. Dua na turaga ni Beqa, talatala. Ratou dau lai vakana qio, galo i wai. Talanoataka tiko me baleta na qio, so na qio i kea 18 footer. Era dau qai line up mai na qio, era na line up, era line up mai, eratou sa qai tiko ga na gauna me ra tiko kina ra 40 minutes, oti sa lako cake tale. Koya sa sega ni kana, sa na qai kana macawa mai qo. Ia, e sega ni na mataka, ia, sega ni. Qai tukuna o koya ni dua na qio e lako cala mai. E lako cala mai. Lako cala mai, tiko vei ira na probe. Ratou dau probe-taki koya yani, qai dau shock-taki koya na livaliva. Praise the Lord. Shock-taki koya. Ya na ka me tu vei keda. Hallelujah. Ni o tara e dua na tamata, e shock-taki ena loloma. E vakila na loloma. Hallelujah. E vakila na veikauwaitaki. Na cava e lako tiko mai vei keda? Na cava e yavutaki? Na cava eda domica tiko mai? Hallelujah. Na cava e yavutaki tu kina na noda bula? Soqosoqo lewe ni lotu ni Kalou oqo. Ko na soqosoqo lewe ni lotu i Jisu. Eda ucia na noda Kalou. Hallelujah. Ni da sa veilomani ga, era na kila kina na tamata. Hallelujah. Sa i vei na loloma? Praise the Lord. Sa kena gauna meda dui dikevi kina kina edaidai. Qai kaya tiko o Paula ena tikina oqo, tukuna o koya mo dou kila na loloma. Na rabailevu ni loloma, e? Hallelujah. Meda vakaonatavutaki, e? God's love is total. Na loloma i Karisito e taucoko. God's love is complete. God's love is eternal. God's love is all encompassing. E ovica mai na ka taucoko. It reaches every corner of our experience. Na loloma e tara taucoko mai na ka ni nomu bula taucoko. Bula ni matavuvale, kavoro ni matavuvale. Au vinakata meu kaya vei iko, e rawa ni tarai iko yani na loloma. Kakua ni o nonoqu ni o sa guilecavi. Amen. Kaya tiko vei keda meda vakila na kena rabailevu. How wide is the love of God? It is wide, covering the breadth of our own experience and reaching out to the whole. Na kena rabailevu, e tara yani na nomu bula na loloma oqo. Veisautaka na ka e yaco tiko na nomu bula. Qai tarai vuravura. It is so wide. Amen. Sega wale ga, it is long. E balavu na loloma. Kevaka o yabaki 70 na nomu bula, ena muri iko tiko na loloma. O sa lai cava na 70, sa lai qele kina qele, bulu kina qele, na loloma e lako tiko ga. So long. Hallelujah. Tou sa lai yele yani na generation qo, e lako mai na generation vou, na loloma ni Kalou e sala vata ga kei ira. E cici vata ga kei ira. Sa rabailevu na loloma. Hallelujah. E tara na nomu bula taucoko. Sega wale ga ni tara na noda bula taucoko. E taumudu na loloma. Praise the Lord. O na lai tu mai lomalagi ka tawamudu. Hallelujah. O na vakila tiko ga na loloma i Karisito. It is high, rising to the heights of our celebration and elation. Amen. Na noda veiqaravi, basika kina na loloma, e lako vata kina na noda veiqaravi, na kena cecere ka tara yani na Kalou mai lomalagi na loloma ni Kalou. It is high. His love is deep. Titobu. Amen. Hallelujah. Reaching to the depths of your discouragement. Na titobu ni mosi ni yalomu. Hallelujah. E lako vata yani kina loloma. Na nomu veilecayaki, despair. Hallelujah. E rauti iko na loloma ni Kalou. E titobu. Amen. And even in death. Amen. E sa titobu ga na loloma ni Kalou. Praise the Lord. Mo wilika yani vei keda na tikina koya e kaya tiko qo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Been rooted and established in love, and may have power together with all the Lord's people to grasp how wide and how long and high and deep is the love of Christ. Na loloma ni Kalou o rawa ni taura yani. Praise the Lord. Na tamata sa vakaukauwataki e loma, ena rawa ni dau taura o koya na loloma. E rawa ni dau kukube o koya na gauna ni loloma. Na gauna ni nona veilecayaki, na loloma i Karisito ena vueti koya cake mai. Na loloma i Karisito ena sotavi koya. Na loloma ni Kalou ena vakayaco ka, e sega ni biuti iko na Turaga. Na nona loloma e muri iko ka ovici iko ena yakavi ni siga nidai. Sega wale ga me baleta na loloma. Amen. And to know this love that surpasses knowledge. Na loloma oqo, sega wale ga ni o tovolea, sega wale ga ni o vakila. Hallelujah. It surpasses knowledge. E uasivi mai na ka kece ga e kila rawa na tamata. Amen. E uasivi mai na tawa ni nomu bank account. E uasivi mai na nomu cakacaka vinaka. E uasivi mai na kemu isau. Hallelujah. Na loloma. It surpasses all knowledge. Sa kena gauna, veiwekani, mera tovolea mada na loloma i Karisito. Amen. Haleluya. Na vakayagataki iko kina na Kalou ena yakavi ni siga. O iko na gone, o solia na ka e tu vei iko, e? Amen. Kevaka e tu vei iko na loloma, o na solia. Kevaka e sega vei iko na loloma, dravusa kulukulu. Sega ni kila na cava iko na solia. Kena ikatolu ni dina. Haleluya. Kaya vei keda o Paula, meda sinai ena ka kece ga e sinai kina na Kalou. Verse 19B. Mo dou sinai ena ka kece ga e sinai kina na Kalou. That you may be filled with all the fullness of God. Okay. Ni raici au mai. Mo illustrate taka yani. O keda ena tikina e kaya tiko qo o Paula, o keda vaka e dua na vessel. We are like a vessel. Amen. Na gauna o masulaka na mua masu oqo, ka sa veivakaukauwataki vei iko na Kalou, sa tadola na nomu bula vua. Me vakasinaiti iko o koya ena ka kece ga e sinai kina na Kalou. To be filled with the fullness of God. Era kaya tiko ira, era vakavola tiko qo, na fullness qo e dusia tiko na nona nature na Kalou. Na nona nature na Kalou. Na ka e sinai kina na Kalou, mo sinai kina. Ena vakatau tiko kevaka e tadola tiko na nomu bula vua. Ni o sa masulaka na masu oqo, haleluya, vakadinadinataka ni o sa tadola na nomu bula. Na cava e sinai tu kina? What's the nature of God? Na loloma? Yes. God is love. God is full of love. Na yalodina? God is faithful. Na yalovinaka? E Kalou yalovinaka. Na vinaka? E Kalou vinaka. Praise the Lord. E savasava? E Kalou savasava. E Kalou sinai ena vakabauta, e bula ena vakabauta, e sinai tu vua na vakabauta. Vakacava sa rawa ni o dolavi iko vua me vakasinaiti iko mai ena ka e sinai tu vua? God wants to use that vessel. But know that He's available. Hallelujah. He can use you. Ena qai dina kina vei keda na ka e tukuna na Turaga o Jisu, kemudou na koro sa tara toka e dua na delana, sa sega ni tabonaki rawa. Ena qai dina kina vei keda na tikina, kemudou na masima kei vuravura. O kemudou na rarama kei vuravura. Kaya vei keda na iVola Tabu, era na raica na nomudou ivalavala vinaka. When they see your good works. The reason you do good works is because you are full of God. Period. Sega ni baleta ni o sa mai lotu dede, sa laveti cake mai o itutu qo, sega. Sega. Na vessel ga. Kalou sa vakasinaita na Kalou ena ka e sinai kina. E tu vua na Kalou na ka me vakasinaiti keda na noda bula. Me rawa ni veisau, meda tubu cake, me rai mai na Kalou, me kureitaki liga. Praise the Lord. Me kureitaki liga na Kalou ni sa raica mai na nomu bula. Amen. Me vakayagataki iko na Kalou. Haleluya. Ni o sinai ena loloma. Haleluya. Ni ra tarai iko ga mai na tamata, era shock ga ena loloma. They get shocked. Amen. It's time we shock people with the nature of God. Hallelujah. Cuva ki so mai na masu. Au kerea mo ni masu mada ga vua na Kalou. Kevaka o vinakata o iko na bula tubu, you better take up this prayer. This prayer is for you. Na veidina e tu kina, it's for you. Amen. Father, we want to thank you for today. Thank you for your people. Thank you for anointing their spiritual ears to be attentive to your word today. Your word is everlasting and eternal, alive, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the hearts and the attitudes, the thoughts and the attitudes of the heart. Nothing in all creation is hidden from you, Father. Thank you for your word today. Tamaqu, mera na kila sara ga na ka mera cakava. You want them to grow. You want us to grow. Yes, Lord, this is the time. This is the moment. This is the perfect time. This is the Rhema word. This is the blessed word. Vakararamataki ira mera masulaka na veisiga. Na masu oqo. Koya ka tekiduru kina ko Paula. Haleluya, na duruna ka masu vua na Kalou. Koya e vakayacani kina na matavuvale kece ga mai lomalagi kei vuravura oqo. Vakaukauwataki ira mai Efeso. ena tamata e loma me ra kaukauwa ena Yalo Tabu. Me ra tauyavutaki ka vakawakana ena loloma. Me ra kukube ena loloma. Me ra kila na kena titobu, rabailevu, cecere na loloma ni Kalou. Me ra sinai ena veika ko ni sinai kina, Jiova. Qo na neimami masu, qo na neimami gagadre, qo na neimami tadra. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara. Ka ko ni sinai kina. Haleluya. Vakasinaiti ira kina na luvemuni. Father, we want to thank you for your word. Thank you, Lord. We trust that you have spoken to us today. And we receive your word today, the Rhema word, the blessed word. A good word from the Lord. Nomuni kina, Jiova, na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Amen. Yes, Lord. Vosa ni Kalou e nomu, vosa ni Kalou e noqu, vosa ni Kalou e noda. Dola vei keda na icabocabo ni soro, mai taura e dua na gauna. Kalou e vosa ni kilai keda. Kalou e vosa ni tu na ka e vakarautaka na Kalou me baleti iko. Amen. Tu na yalona na Yalo Tabu. Hallelujah. Taga vei keda e dua na talisere. Yes. Waraki keda na Kalou. Not my will, Lord. Not my will. You have the potential. God knows you. Yes, Lord. God knows you. Lord, I wanna be God wants to use you. You will not be the same person. That is what I want to assure you today. Just be an open vessel. God will fill you with the fullness. There's so many ways, Lord. There's so many ways that I can go. Hallelujah. Far away from you. Na yalo ga e tadola, na yalo ni vakasinaiti. Lord, you know, Lord, you know. Vakasinaiti tiko na kaukaua. Vakasinaiti tiko na yalo dina. But thy be done. Not my will, Lord, not my will, but thy be done. Yes, yes. Mai tiko na Lord, ni masu vua na Kalou. Turaga ni vakakaukauwataki ira. Na yalomuni na Yalo Tabu. Me ra tamata kaukauwa e loma. Hallelujah. Me ra tauyavutaki, me ra vakawakana. Tauyavutaki ena loloma. Yes, Lord. Bless your people. Bless the church. Lord, I wanna be just like you. Amen. Surrender-taka na nomu bula vua. Hallelujah. Just be open. Laveta na ligamu, laveta na ligamu, laveta na ligamu. Be receptive, be receptive. Be receptive to God. Just receive your portion. Receive your favor. Receive the power. Yes, yes. Father, release upon their spirit. On their spirit. Let there be an infusion. Let there be an impartation of power from on high. Power, resurrection. Infuse, infuse. Hallelujah. Yes, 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 yes. Tamata kaukauwa, tamata yaga. Yes, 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 yes. Release the power of God on your spirit, on your mind. Hallelujah. In Jesus' mighty name. sa nomu masu, o sa taurivaka na masu oqo, au vinakata meu kaya vei iko, sa na cakacaka vei iko na Yalo Tabu ni Kalou. Trust the Holy Spirit. Trust the Holy Spirit. Trust the Holy Spirit. Ena veisau. Amen. Rogoca na veivakatuberi. Kakua ni dau vakatusa na ka negative. Vakatusa na ka vakalou. Vakatusa na ka positive. Ena dau cakacaka kina na Kalou na Yalo Tabu. Ena veisautaki iko, haleluya. Bula ena loloma. Sinai na ka e sinai kina na Kalou. Vakaraitaka na Kalou e vuravura edaidai. Haleluya. Vakadadamuri au ena masu oqo, kemuni Jiova. Au vakavinavinaka vei kemuni ni ko ni vosa vei au. Au sa ciqoma na nomuni vosa. Na masu nei Paula me veimasulaki kina. Sa noqu masu edaidai. Kau sa kerea vei kemuni ena yaca i Jisu, veivakaukauwataki ni Yalo Tabu ena tamata i loma. Vakavuna vei au meu bula yavutaki ena loloma. Au sa solia au vei kemuni. Vakasinaiti au ena veika taucoko ko ni sinai kina na Kalou. Vakayagataki au edaidai. Veisautaki au edaidai. Au vakasuka vei kemuni na vakavinavinaka cecere ni nomuni Jisu na iVakabula. Vakavinavinakataka na Kalou. Sa rogoci kemuni na Kalou. Sa rogoci keda ko Jiova. Yes. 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 Oh, the power of God. Na ilumu talei, brother Simi, na ilumu talei. Leqa mada ga, laveta na ligamu. Vakatara na ilumu qo me drodro. Let the anointing drip. Allow the Holy Spirit to drip. Drip power. Drip wisdom. Drip anointing. Drip, drip, drip. Io, io, io. Ai lumu tale, ai lumu tale. Oh, ai lumu tale. Yalo Tabu ni ceguvi. Oh, ni yaloqu Turaga me sinai lumu tale, drodrovi au. Fresh anointing, Lord, fresh. We need a fresh anointing, Lord. Yes, Lord, Holy Spirit, breathe on me. For we need your empowering in our lives to be glory, Lord, for you. Fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Hallelujah. Holy Spirit, breathe on me, yes, for we need a new empowering in our life to be glory, Lord, for you. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Macawa oqo na macawa ni lolo. Au vinakata mo ni taurivaka na masu oqo. Taurivaka sara ga qai vakayagataka me baleti iko. Qai veimasulaki tale ga kina. Kemuni sa rawa ni cakava, au sa kerekere. Na Kalou, na Kalou dau rogo masu. E dau cakacaka o koya na noda masu. Ena veisautaka na bula ni soqosoqo lewe ni vanua, ena veisautaka na nomuni bula. Ena basika i ke na tamata kaukauwa, tamata qaqa. Haleluya, na tamata vakabauta na Kalou. Amen. Turaga, vakarau me keimami vakasuka ena nomuni vale. Masulaki ira na vakarorogo mai na Kalou, me ra vakalougatataki. Macawa vinaka vei ira na macawa oqo. Macawa ni tubu, macawa ni qaqa, macawa ni veikilai, macawa ni Haleluya, sasaga ki vei kemuni, vaka kina vei keimami vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Macawa tiko ni lolo na macawa oqo, sa vosa vakalougatataka na veibula vakayadua. Kei keimami me keimami yalodina, keimami sa yalataki keimami ni keimami na taurivaka na masu oqo. Ko ni na vakarogo kina mai lomalagi. Ko ni na vakayaco ka kina na neimami bula kei na isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Keimami via vakasuka vei kemuni na lagilagi kei na vakarorogo. Solia vei keimami na humility, solia vei keimami na wisdom, solia vei keimami na meekness. Na ka ko ni sinai kina, me ra sinai kina na luvemuni. E keu sinai kina o keimami. Me ra raica mai na neimami ivalavala vinaka, ka ra na vakarorogotaki kemuni kina Jiova. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina dodonu ga. O kemudou na evangelistic committee, kerea ni dua na noda veivosaki, e, vinaka vakalevu praise and worship. Sega ni dua na ka e sega tiko? Sega ni dua e volivolitaki? E sa sega? E? E dua? Oi, okay, io. Sa vei o Aliti? Okay, volivolitaki tiko? E vica na kena isau? 5 na dola se? O, na ika, 20 dola na ika. Ia na loloma, sa qai rogoca ga qo na loloma.